Quinti Horatii Flacci Carminum liber alter, Carmen 13. Ille et nefasto te posuit die, quicumque primo et sacrilega manu produxit arbos in nepotum perniciem opprobriumque pagi. Illo et parentis crediderim sui fregisse cervicem et penetralia sparsisse nocturno cruore hospitis, ille venena Colcha et quidquid usquam concipitur nefas tractavit agro, qui statuit meo te, triste lignum, te caducum in domini caput immerentis. Quid quisque vitet nunc homini satis cautum est in horas. Navit a Bosporum Poenus perhorrescit neque ultra caeca timet aliunde fata. Miles sagittas et celerem fugam Parthi, catenas Parthus et Italum robur, sed improvisa leti vis rapuit rapietque gentis. Quam paene furbae regna Proserpinae et iudicantem vidimus Aiacum, sedesque descriptas pioribus et Aeoliis fidibus querentem Sappho puellis de popularibus, et te sonantem plenius aureo, Alcae, plectro, dura navis, dura fugae mala, dura belli. Utrumque sacro digna silentio mirantur umbrae dicere, sed magis pugnas et exantos tyrannos densum umeris bibit aure volgus. Quid mirum ubi illis carminibus stupens demittit atras belua centiceps auris, et intorti capillis Eumenidum recreantur angues? Quin et Prometheus et Pelopis parens dulci laborum decipitur sono, nec curat Orion leones aut timidos agitare Lyncas.